Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы адырраҭара «Иҟоу иану». Сара, Арифа Қаԥҳа, ишәзеизызгеит аинтернет аҿы зегь реиҳа излацәажәо атемақәа, изхәаԥшуа авидеонҵамҭақәа, афеисбук, аинстаграм уҳәа, егьырҭгьы аинтерес зцу аинформациақәа. Аԥсуа ҿар аинтернет ирыднагало алшарақәа зегь раасҭа иалкааны ишьҭканы ирымоу, хымԥада, аинстаграм ауп. Уахь дара иҭарҵоит ртелефонқәа рыла иҭырхуа афотосахьақәа. Урҭ рыҵаҟа рҩызцәа акы аҵарҩуеит, иаҳгәаԥхоит ҳәа ақәҿырҭуеит. Аҿар рыбжьара иҟоуп Инстаграм аҿы ӡхатә даҟьақәа рыдагьы ауаа рзы аинтерес зцу адаҟьақәа еиҿызкаауа. Иаҳҳәап, «Инста Абхазиа» ҳәа иҟоу адаҟьа. Инстаграм аҿы ари адаҟьа еиқәзыршәо ихьӡ ааиртӡом, аха иҟоу аинформациа ала, уи зынӡа иқәыԥшӡоу аӡә иоуп. Убри аан ари адаҟьаҿы илиршоит даара иԥшӡоу, еиуеиԥшым Аԥсны иадҳәалоу афотосахьақәа ранҵара. Арахь иаҵанакуеит еиуеиԥшым аҭыԥ-ԥшӡарақәа, жәытәтәи афотосахьақәа, аԥсуа чеиџьыка ахьану уҳәа егьырҭгьы афотосахьақәа. Ааигәа ари адаҟьаҿы ицәырҵит абас еиԥш иҟоу афотосахьа: ҳмилаҭ бираҟ аԥштәқәа рыла ишәу ари аҩыза амашьына Ҭырқәтәыла инхо аӡәы итәуп, иара даланыҟәоит. Ари афотосахьа аинтернет егьырҭ асаитқәа рҿы анаҩс ицәырҵит, изгәаԥхаз, ахҳәаа азыҟаҵаз рацәаҩуп. Инстаграм аҿы «Инста Абхазиа» ҳәа иҟоу адаҟьа 7 000-ҩык ауаа аҵаҩуп, урҭ рахьынтә имаҷӡам аҳәаанырцә инхо ауаа. Иацаҳҵоит азҿлымҳара зышәҭаша аԥсуа интернет ахархәаҩцәа рдаҟьақәа шәырдырра. Уажәы ишәабжьаҳгоит акыр шықәса Киев инхо аԥсуа асахьаҭыхҩы Ахра Аџьынџьал Facebook аҿы идаҟьа аашәыртырц. Аҟазара бзиа збо зегьы араҟа иргәаԥхаша рацәахоит. Ахра Аџьынџьал идаҟьахь иҭагалоит зынӡа иҿыцӡоу иусумҭақәа, иара убас имоуп альбомқәа уаанӡатәи ирҿиамҭақәа ахьеизгогьы. Ахра иҟазара згәаԥхо, ахҳәаа рзызуа ауаа акырӡа ирацәаҩуп. Уи адагьы Ахра Аџьынџьал лассы-лассы идаҟьаҿы ианиҵоит егьырҭ еицырдыруа аҟазацәа русумҭақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аклассикцәагьы, аха еиҳарак авангардтә ҟазацәа. Ажәакала, ари адаҟьа аҟазара иазҿлымҳау рзы ихыҵхырҭа бзиоуп. Шәаргьы иаашәыртыр шәылшоит Ахра Аџьынџьал идаҟьа Facebook аҿы, иара иусумҭақәа, хымԥада, шәгәалаҟазаара шьҭырхуеит ԥштәыла, формала, зегь рыла. Џьеимс Корден ари британиатәи актиоруп, шоуменуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы иара америкатәи ателеканалқәа руак аҿы имҩаԥигоит ихатә шоу. Уаҟа иалаиргыло арубрика «Амузыкатә такси караоке» ҳәа изышьҭоу аамҭа кьаҿк иалагӡаны ахәаԥшцәа бзиа ирбеит. Ари арубрикаҿы Џьеимс атакси дақәтәаны еиуеиԥшым ақалақьқәа рымҩадуқәа дырнуп. Хадара злоу иара ишьҭихуа апассаџьырцәа роуп. Урҭ зегьы еицырдыруа ашәаҳәаҩцәа роуп. Дара рыбжьара иҟалахьеит Стиви Уандер, Мераиа Кери, Џьастин Бибер, One Direction, Адель уҳәа егьырҭгьы амузыкантцәа. Арҭ ашәаҳәаҩцәа ашоу амҩаԥгаҩ бжьы цқьала ицырҳәоит еиуеиԥшым ашәақәа. Ас еиԥш иҟоу авидеонҵамҭа ателехәаԥшраҿы ианадырбалак ашьҭахь, хымԥада, аинтернет аҿгьы ицәырҵуеит, миллионҩыла ауаа ахәаԥшуеит. Адунеитә музыка, естрада аиҵәахқәа рыдагьы ахәаԥшцәа ари ашоу аҿы дыргәаԥхоит амҩаԥгаҩ ихаҭагьы, илазҳәашьеи ихымҩаԥгашьеи. Асаит «Фотохронограф» акәаԥ.ру аҿы еизыргоит еиуеиԥшым атәылақәа, ақалақьқәа рҭоурых зҳәо афотосахьақәа. Ааигәа ари адаҟьаҿы ианылеит 1974 шықәса рзы Аԥсны зыԥсы зшьоз Манфред Шамер араҟа иҟаиҵаз афотосахьақәа. Урҭ рыла иубоит усҟантәи аамҭазы аԥшьацәа рыла шаҟа иҭәыз амшын аԥшаҳәа, шаҟа апаркқәеи ақалақь амҩадуқәеи ирхылаԥшуаз, зегьы цқьаны ишныҟәыргоз, амшын ихгылан арахь апассаџьырцәа аазгоз аӷба дуқәа. Арҭ афотосахьақәа уанрыхәаԥшуа, ицәырымҵыр залшом азҵаара: иҟалома Аԥсны дырҩегьых хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа зҭаара рҭаххо ҭыԥны? Иахьа лаик иаҳҭеит, даҽакала иаҳҳәозар, даҳгәаԥхеит аестрадатә шәаҳәаҩы, амузыкант, ԥшьҩык ахәыҷқәа раб Џьими Шәманиа. Иара аинтернет аҿы ахәҭакахьала Facebook аҿы активла зхы аазырԥшуа аӡә иоуп. Идаҟьаҿы лассы-лассы ианиҵалоит ирҿиара иазку аматериалқәа, иҭагалоит афотосахьақәа, авидеонҵамҭақәа. Иара убас зны-зынла иаҳбалоит иҭаацәа ду зну афотосахьақәа. Урҭ ҳреигәырӷьоит. Џьими уажәы ҳастудиаҿ дыҟоуп. Бзиара умаз, Џьими. Бзиара ббааит, Арифа, даара сгәы иахәоит иахьа абра ҳахьеибабаз. Хымԥада, иҭабуп уахьааиз. Иҳамоуп рҩыза зҵаара. Аинтернет аҿы иахьатәи аамҭазы дарбанзаалак артист иоума, ашәаҳәаҩ иоума, имоуп ихатә даҟьа. Угәаанагарала убри заҭахуи? Нас, сара сгәаанагара, аинтернет аҿы удаҟьа анумоу, иаҳа нас ажәлар узымбац урбап, уззымдыруа иаҳа урдырып, ма ҿыц џьарак ҭужьуама, гьиуама, уаҟа иаразнак. Аӡыргарагьы ҟауҵар. Иахьа убризы аамҭа ҳҭагылоуп, ари аинтернет мыжда ҳәа сашьҭоуп сара. Мыжда избан? Избанзар, мыжда зысҳәо шәымбо, ари аинтернет Аевропа зегьы иақәтәахьеит. Аха ҳара хәыҷык ҳаԥсуара иаԥырхагахо иалагеит. Уиаҟара исҭахгәышьам, аха уи адагь ԥсыхәа ҳмоуа ҳҟаланы ҳауп. Лаик ҳәа изышьҭоу, абри сара сҩызцәа есымша исыцәгәаауеит, абри ахаан алаикқәа ақәсыргылаӡом. Аԥхьа исыздырӡомызт, аха нас ианысҵа, зегьы ируҭалароуп, мамзар агәаара иалагоит, ателефон асра иаҟәыҵуеит, алаик симҭаӡеит ҳәа аԥсуаа инарсуеит, абри аинтернет исҳәарц исҭахыз. Ишәбома, ари аҩыза агәаанагарагьы ыҟазаап. Ааи, агәаанагарақәа рацәоуп. Иахьа сҩызцәа ыҟоуп, наҟ Урыстәыла аума, Европа, сҩызцәа нхоит, урҭ ирзуҩыр ауеит џьара. Аимадара шәыбжьаршәа. Аи, аимадара убри ала, убри азыҳәан мацара сааннакылоит, мамзар ус ирҭбааны аинтернет салацәажәозар, ари аԥсуара иаԥырхагоу зегь раԥхьаӡа игылоу ҳәа ус сыԥхьаӡоит сара. Уара угәаанагара змоу даара ирацәаҩуп ауаа, иаша ҳҳәозар, аха даҽа ганкахьалагьы, саргьы сақәшаҳаҭуп ганкахьала, аха даҽа ганкахьала ҳахәаԥшуазаргьы, иаҳҳәап, урҿиара бзиа збо рзы уи убри азы площадкаӡами, урысшәала иаҳҳәозар? Аиеи, ашәа ҿыцқәагьы, нас рӡыргара, уи иамбар иԥсуеит. Иара убри акоуп иахьа, иаша уҳәозар, аинтернет аҿы ушәақәа рмаҳар, иахьа иахьаҳҭиуагь уиаҟара аҭыжьырҭагь ҳамам, иахьаҳҭиуагь ҳамам, нас ирацәоуп урҭ азҵаарақәа, аха аинтернет ҳахәоит иахьа ҳара еиҳарак ашәаҳәаҩцәа рзыҳәан иуҳәозар, ашәаҳәаҩцәа, артистцәа роума, урҭ рзыҳәан мацара иҟазгьы аинтернет даара ибзиахон. Аха ари ус змам, ҳәыс змам зегьы анҭалалак, аҩышьа ззымдыруа, саргьы урысшәала аҩышьа сыздырӡом, аха нас. Уахьиашоу ыҟоуп, уи агәра ганы сыҟоуп, ирацәаҩуп иуқәшаҳаҭу ари азҵаараҿы, аха иаҳҳәап, ҳалацәажәап апроект «Ашәеи цаҳәи», уара узлахәыз. Убысҟан апроект уаналахәыз, исгәалашәоит сара, шаҟа аинтернет аҿы ауаа уцхлаԥшуаз, абри ииҳәо, ииҩуеи, иҭаиҵои ҳәа, убри аамҭа шԥаугәалашәои, иаҳҳәап? Уи аамҭа, уи «Ашәеи цаҳәи», аиаша азыҳәан, нас, хәыҷык ухы ахьааурԥшуа, ашәаҳәаҩ ихы ахьааирԥшуа аниоулак, сара ус соуп, сара уи аҭагылазаашьа сақәшәар, сшыҟоу зегь дсырбароуп. Избанзар, уи иахьа иҟоуп, уаҵәы иҟамлар ауеит, жәбома, «Ашәеи цаҳәи» нҵәеит, иахьа апроектқәа ыҟаӡам. Сыздырам, аӡә даҿызар ауеит, аха сара егьсарымҳәац макьана. Исхысҳәаауа уи, сара уаҟа абас бзиа избо аус, сгәы, сыҩныҵҟа сшыҟоу убраҟа аарԥшра аҭагылазаашьа сылҭеит, нас Хьыбла лоуп иҟазҵаз. Уигьы иҭабуп идуӡӡан. Уи сара ушьҭа ашәаҳәара саҟәыҵыргьы, егьи аҿар иааиуа, убризы акыр мыӡбарада ԥсыхәа ыҟаӡам. Аполитика ҳаҟәыҵны. Џьими, шьҭа урҿиарахь ҳасып, иахьа унапы злакуи, аԥхьаҟа иҳадугалои ҿыц? Иахьатәи аамҭа азыҳәан, аамҭа азыҳәан ҳәа изысҳәо, иара сальбом аҿы сҭыҵит «Аамҭа» ахьӡу. Иудаҳныҳәалоит. Иҭабуп. Убригь аамҭа захьӡысҵаз, иара ашәагь сымоуп «Аамҭа» ҳәа. Насгьы аамҭа рацәаны исцәагеит, нас ҳара ажәа асценаҿ аԥара шаҟа ирацәаны иҳауа шәымдыруеи. Убри иахҟьаны аамҭа сцәагеит, аха Анцәа иџьшьаны ицсыжьит, Иахьа ишәзаазгар акәын, аха даҽазны касыхьит. Хымԥада ҳазыԥшуп. Шаҟа шәыҟоу аҿыцқәа иахьа? Ҿыцқәа 10 ыҟоуп, аха егьи актәи альбом исымаз аҟынтәи зегьы иреиӷьу ҳәа исыԥхьаӡоз алаҵан, 17 цыра анысҵеит. Ус официалла аӡыргара ҳәа акыр ҳазыԥшрыма, Џьими? Уи нас артист изыҳәан ибзиагәышьоуп ари альбом анҭужьлак, ари презентациагьы ҳәа нас бзиа рымбо, аха сара уи уиаҟара иҿызкаауа сакәӡам, сыздырам, макьана аҩны ишьҭоуп. Аха арадиоаҿ ҳанбазыԥшу, иаҳҳәап? Арадиоаҿ ирымоуп, ирысҭахьеит, уи Сусана слыкәыхшоуп. Сышьақәа зегь лымоуп, уи рыгҳархарым, аха ажәаҭира роуп еиҳарак ицәгьоу. Иара уи еилкаауп. Арҿиараҿы агәазыҳәара еиҳарак иузҭо хымԥада ухәыҷқәа ракәхап, уҭаацәа ракәхап, урҭ рфотосахьақәа зны-зынла иаҳбалоит аинтернет аҿы. Ицәгьоума ԥшьҩык ахәыҷқәа рааӡара, насгьы абри аԥсшәа азҵаара шәышԥазоуи? Иахьа аԥсуаа ҳаҿиароуп изхысҳәаауа. Абри ԥшьҩык ртәы цәгьоума ҳәа бымацара бакәӡам, са сызбо зегь аԥхьа убри са ушԥаҟоу ҳәа иҵааӡом, убри иазҵаауеит. Исҳәарц исҭаху, ҳаҭыр зқәу аҿар аҭаацәара иаланагало, аӡәы, ҩыџьа, убри иаҳа ицәгьоуп ԥшьба аасҭа, ижәдыруаз. Ԥшьҩык, хәҩык акагьы ацыра ҳахьӡом, аԥсуаа иаҳфо ҳамоуп, иаҳжьуа ҳамоуп. Сҩызцәа иахьа, ҩызцәагь рацәаны исымоуп, аӡәы ҩыџьа змоу. Иҭаацәа роума? Аиеи, аӡәы дызмоу дыҟоуп, аӡӷаб дызмоу, аҷкәын дызмоу ыҟоуп, аха уи аҿы ҳаанкылар ауӡом. Избанзар, иахьа шәахәаԥш, аԥсуаа ҳмаҷхеит. Аԥсуаа иахьа иҟоугьы абжа аԥсуара рцәыӡит, абжа баша ахьӡ рымоуп аԥсуаа. Избанзар, ҳара ушьҭа аҿар иахьа игылоу убырҭ ахәыҷы бзиақәа рааӡароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Нас, аиаша уҳәозар, аԥсуа бызшәа, нас, ԥсышәала ҳцәажәоит, аха урысшәала умцәажәаргьы ауӡом. Ари аурысшәа ҳаҟәыҵны ԥсышәала мацара ҳаналага, ҳҳәаақәа ҳаркыр акәхоит, аӡәгьы ҳаимацәажәо аԥсуаа. Аха, нас, аԥсшәоуп сара еиҳарак сызқәыӷәӷәо. Ирдыруеит аԥсшәа, аурысшәагьы рдыруеит, аха абыржәы аурыс иҳәашьа 50 на 50 иҟаланы иҟоуп. Уи сара сымацара исзыӡбаӡом. Ҳара иҳалшо, аҭаацәа ирылшо ҟарҵалароуп, нас, аԥсшәа рдыруаз ахәыҷқәа. Иҭабуп уахьааиз. Иҭабуп, Арифа, сгәы иахәеит даараӡа. Ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит зегьы. Зегьы злацәажәо теманы аинтернет аҿы иҟалеит Урыстәылатәи амиллиардер, акомпаниа Роснефть зтәу олигарх Михаил Гуцериев иԥа Саид изы ииуз ачара. Саид Гуцериев ԥҳәыс дизааргеит хылҵшьҭрала Ингәыштәылатәу Москватәи амедицинатә институт астудентка Хадижа Ужахова. Аҭаца илшәыз аҵкы еицырдыруа модельер Елиса Аб инапала иҟаҵоуп, иара 25 кьыла акапануан, бырлашла ирхиан. Ачара мҩаԥысуан Москватәи ақьафурҭа Софис аҿы. Асасцәа ргәы мҿыӷьырц азы, дара рзы ашәа рҳәон адунеитә музыкатә естрада аеҵәахәқәа. Урҭ рыбжьара иҟан Стинг, Дженнифер Лопес, Патрисиа Каас, Енрике Иглесиас уҳәа егьырҭгьы. Аинтернет аҿы ари ачара ахҳәаа зыҟазҵо, урҭ, иазгәаҳҭароуп, даара ирацәаҩуп, ирыԥхьаӡахьеит ас еиԥш ачара аиҿкаара 20 миллион евро еиҳаны ишагаз. Аха Гуцериев ари аҩыза илиршартә дыҟоуп. Ажурнал Forbes излаҳәо ала, иара Урыстәыла зегь раасҭа аԥара змоу 20-ҩык амалуаа рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аԥсҭазаараҿы аинтерес зцу акы шәаҿызар, уи аинтернет аҿгьы иашәырбозар, ҳдырраҭара шәхала шәырхәыршәылшоит. Иаҳзыжәҩала ашәҟәқәа шәекранқәа рҿы ижәбо адрес ала. Иахьазы абриоуп иалаҳкааз. Аинтернет аҿы иҟоу ианушәдырырц шәҭахызар, анаҩстәи ҳаиқәшәара бжьышәмыжьын. Абзиараз.